Шевергашите 30 октябрьде Санкт-Петербургте, чексе Россияда угрыдык форумы ерткан. Ол мынды 2012 жылдан сығара парылшы. Аны өн бүгіні, пыстың хазынадағы угрыдык бірігістерінің ең артықтарын талдері. Оларның пілістерін басқазына көзетім едері. Бүл әнді пастағызына аралысып, асықтағы лицей-интернат 100 ең артық школалар санына кірпірген. Анда оларыны ең артық школа-интернат номинацияда медалінің танықтадылар. Үдік лицейнің ұстағышызы Евгений Араштаевке 2017 жылының ұстағышызы танығы берілген. Марға олар 9 оңдайларын база аймақ шедігілерін шарыт жатқан пішіктер ұсқанар. Бұл бөзік шедік мұндағы өгіретшілерінің 9-ына тұрыстығы палық берді. 2014-15 жылдың сығары біз Россияда алдағы школалардың рейтингтер мұның алында 200 шақсы 9 шықын школының алдағы школаларға кіргіпіз 2 жыл. Бұл жыл біз кіргіпіз анды 300. Ол рейтинг математическое образование ағасыншытқан агентство ертірші андағы рейтинг. Бүгінгі күнді полицейді 1137 олған өгірінші. Ол санда асқыз базы пи аймақтарындағы алардан келген балалар. Пи аймандағы балаларының көп сабазы қызыл қарысуғы алдың. Пусин олғаның 9 апаршалар, социальный педагогтар, психолог, интернаты воспитателер, прай 112 кізі. Ол санды 86 үгірічі. Олардың хайпшысы пустың пәлізін Россия сеніндегі марғыды бөзік сенді көзіт келген. 2014 жылды пыстың үгірічі, хакастылы үгірічі зәйіскен болырыздар Россияды. Ингіні шақсы тоқыншытқан постылын үгірічкін арызынды үгірічілердің гран-при ұтпылған Москва дейшіткін. Анды гран-при кубік алмаған прайзына шақсы Госдумада оларға сайықтаныр. Асықстағы лицей-интерната үгірічілерінің 9 салтарын, аны үгірінчілері аймақ сендегі олимпиадаларды, қазна сынықталарынды тұрыстық көзіт бешелар. Амты тексе Россиядағы форум аны хаталбуғы керішілі берді.